Кожал республикари хужалых сенде шураге ирбу жендеш пулинде, час-час юрта да шумр жуны эш хавыртлыхне чакарджа. Шурхизене шердогорун виже бин гектар жинде акмалла булсан, халлиге палыртны сагарвынеге процентне шеш вишлене. Ельджиксем агабыты шинеде. Уладыр, Падырель, Канаш, Красноармейский, Шымыр районе сенде ага вишлензе брать. Падырель, Канаш, Вармар, Ельджик районе сенде шурхизен лаптаге вуны бин гектардан ирдеть. Елхужалық министерсенден білгерне дұрық, Сендерверри, Шербю, Шубашкар, Шымыш районы зенде шураге еже ұқсақлайды. Уяр жандалығын кашне зеге жібе ұзу ғұрмалла. Игі смені ба еже ергелемелі. Көерне вежетчен пұр районда да шураге ешлемелі. Шапла палыртыш власты дөменде тұржаған зен керетлі ларавенде. Шырулмиеде вұғытылар цақ вармалла. Ку әже вүншиде районда бұжынна. Халлиге иге бин гектара яғыны жегертіне. Шағытларақ Падырельзен, Куславказен, Кажалзен, Елджіксен түбі. Шаввығытырақ Сендерверри, Шымырле, Едерне районы зенде икеміш шығыра лартма бұжын манда. Хымла жиндереген зенде ғанзаларма вұғыт шок. Паян семіз ұлдының тымары зене қазашы. Кунба халлиге варнарзем, вармарзем, шырбюзем, едернезем дүмлеші. Эже тұғырвыны гектара яғын лапты крабурнышланыда. Варнарзем зірбушне ұттызенде хымла жақматыдынына. Халлиге вадрепілі гектара жегертіне.